Te 10-20 minute je sobai nole somoi pebong, 20-25 minute, hoi balukkun somoi pebong. Te 10ta atto. Ecche amar Buddho sasonor hitosi sroddhalu dayok Babu Nanda Kishore Chakma gorot ecche 14 tarik March mas 2026 Ingreji Kanchanpurot sroddha chitte siyong dan, Mongol Sutro, sei loge osto poriskar dan goribe. Ei punyo holabot tomar poribarot jidukkun sodosso sei barayo era bera itto hudummo aro Buddho Dhormo Songhore sroddha goriye, kormo, kormo pholore bichchej goriye, dane dhorme sile dhormo hadeye, sroddhaban sroddhaboti dayok dayikagunore hakkon dhormo desona diber poiledi mui pottom Buddhore bondona gorong, se poredi dhormore, se poredi songho ar sroddheyo bhantere mui bondona gorong. Te tomar proti mor purano ribengottun, purano murottun moitri, koruna ar sadhubad mongol kamona janeinei hoyekkan dhormo desona arombo guribatte jangor. Manuj jabot nirban lab no guribo, ek jonmottun ek jonmo, ek jonmottun ek jonmo gurinei solong bodoli bodoli thei pai. Monujjora hule jonmelo, je jidu jonmeye duge suge jingani hade gelogoi, moron elo mori gelogoi, life-an je continue tai solongan bodola jai oi. Mori gelo aro ekkan jagat jonmelogoi. Dan dhormo sil punyo kormor jodi tar subhaggo thaide oi, monujjoro hulottun jonmanar poredi te noi debologot nole Brahmologot jonmai. Debologot Brahmologot no jonmeleyo punyo thele te mane hole aro gom hole te jonmai. Risto pusto, ongo protyongo dol, aro bej punyo thele dharmik ma bap, dharmik itto hudummo para para ille monujjore lab gorondoi. Aro punyo thele Bhogoban Buddhor dhormo sikke paide somoyot Sadguru Thakurottun dhormo desona, pobitro dhormo desona suni paide se environment-ot edokke jingani monujjore lab goron. Hintu okusol kormo gorile ekko manuj te moranar pore te sari upai jai oi, nole tirjok, eman posu pokki, nole predo huli, nole osuro hulot duk pei, nole niroy norok jontrona bhog gurinei jingani hadai. Tar pabor pholan jedokkon porjonto bhugi no puroi hoi no jai, sei sari upayot jekuno ekkan jonmot te lolegoyo, te jedokkon porjonto pabor kormo pholan tar kormo iyegan bhugi no purebo, te sedokkon porjonto thaiyoi. Sei pabo kormo phol hoi juge, hoi bojore, hoi kolpoi, hoi je purele te aro hoito sittun uddor oi monujjoro jingani, hoito debo jingani, ese gurinei jingani hadai. Jabot sorbo trishnare hoi gurinei porom suk nirban lab no gore ekko mile ba morot, ekko manuj. Obhidhommo onusare mile morot nei. Bana poran ekkan agede, nam ar rup agede. Bhogoban Buddho sikkeganot aro gobin guri sil somadhi proggat jokke gobin obegoi. Sidu mile morot nei. Sot bana nam ar rup agede. Onitto, dukko ar onatta agede, gobin sadhona guriye sadhogotte. Ei sei jonmo jonmantor, jonmana, buro ona, mori janagoi, baba molo, mama molo, oddongo guri mokko mori gelogoi, mo sitti sobo osuk olo, nekko mori gelo, hoto hiju hiju. Se sere sere osuk, ei jor utte de, sig utte de, atteng beng beng, mada hora pede onole, cancer oyede, ei re, sei re, kidney transplant, nana jontronar dugor bhog gore ekko manuj. Hintu jabot sorbo trishnare hoi no gocche guri no gore, nirban lab no gore, tabot hi sorgot, hi norogot, hi debo huli, mile ba morot, hi manuchchore hole, edokke gurinei songsar chokrobo guri. Ei songsar chokrobo ononto osim dega je no jai, huttur lamba hoi je para no jai. E sei songsar chokro somoyot ekko manuj jonmo oi more, jonmo oi more, ibot mui jonmeyong, oyonge di ole dayok, ba jonmelung, bhikkhu olungi, pholona bhante. Boyos jade jade mori jem, ei je bana pholona bhante dehogan mori jebode aro hudu ekkan jonmeyegoi. Enne enne guri ami ogonito jonmo jonmantor chokro guri nana manuj ami prottek jonmot lagot pei. Ei jonomot Kanchanpuro moddhe dukko porichito manuj tomar so. Se bara amar loi to bhikkhu songho loi hoto hissu manuj loi tomar porichito degor tumi suno. Aro ek jonmo pele hudukko obak, hudukko obak. Ei edokke hotte hotte ami je jonmo jonmantor guri ogonito bei amattun, ogonito bondhu, ogonito ma, ogonito bap, ogonito posabar nek mok oi jandoi amatte. Solongan bodoli di ami bana. Ei seni hotte hotte hone har babor, hone har mogor, hone har negor, hone har puor, iben o goni no pacche. Haron ek jonmo je noi, ogonito jonmo. Hodo jonmot ecche mui bhante onei oi tomare sil dongor, trisoron dongor. Hodo jonmot tumi dayok onei oi dan dhormo goror. Hoito ekko somoy obo, hoito dujon dong ole bei bondhu ami jormeyede, iyani oi pare. Ekko somoy obo, hoito tui mo bab olegoi, hoito mui to bab olunggoi. Hoito mui to bo olunggoi, nadin olunggoi, edokke guri songsar chokro bo sole. Manuchor kormo, kormo phol, jonmo, jonmantor jinissan jokke gobin guri bujibo hoide sokkene tar se manuchor bo onitto dukko onottan jokke bujibo, tar moddhe hingsa, ta moddhe bojong bhabona, ta moddhe durniti, ta moddhe manjore ekkan hoti gorana, ei se jinissan jagiyo no pare. Kormo, kormo phol bujede manuj honobar monanot hissu hissu ekka ekka jagileyo je action-e te perform no gore, haron kormo, kormogan te sinede. Buddhor sikke jonmo jonmantoran te sinede. Thik siyanye degongotte kormo bibhage jonmo jonmantor gutte gutte tomar loi amar dega mui mone goronge aro. Ibeno mone no goribe coincidentally ei je hono obobabotti bilesi toma hudummo ene ene Mizoram porong jeyon. Sindi bile ami porijoy oyede, sene indi porijoy oyede. Iben do ekkan ugure ugure banana ugure ugure ekkan sani. Ibeno barayo hoito onek jonomo age ami tomar loi lak pabi oye obo. Jei punyo bolane jingiri singiri ekkan reason one oi ami tomar loi ecche lak pabi. Tomar loi hingiri lak pabi oye mui babongotte nirbano podot tumiyo adiye amiyo adiye enette lak pabi oye de. Hoito ami bhante brahmacharya oi pari, brahmachari oi pari, hoito ami bhikkhu oi pari, tomare sil mongol sutto hoi di pari. Hintu pottan do je ekkan ar mukti iyegan lokchogan olode amar aim and objective ekkan. Sorbo trishnare hoi gurinei nirban lab gorana. Hoito iyo jinganin mui bhikkhu oyonge ai, tumi dayoge bo sabai nege moge nadine agode ai gor giri tilo. Hintu aditte do je nirbano podot. Tomar loi je lagot pabiyo na, sudu iyo jinganir punyo noi, dayok dayikagun. Ago jonomot do hi ekkan onek jonomor punyo elo obo. Sei punyogane amar iyo jinganit punyo ham gotte nirbano podot aro lak pabiyo de. Ecche babi so tomar loi ami hingiri lak pabi, modo pujot lagot pabi noi je tomar loi. Homole bile somajje gole mot khaji unge bile party, pulona somajje loi ekko manuj ecche, sene ene omukkoi porichoy oide. Enne bondhu bandhob sagor lagot peba tumi. Hudu bile melat boleyon de more dangor ekkan melat. E se mo somajje melat jeinei je aro bondhu bandhob ecchon, sidu pulona loi pottom dega oye de ami. Senne enne hotte bile bondhu. Hudu picnic party-t jeyede, hudu ek office-ot, ek school-ot, ek department-ot ham guride, senne hotte hotte porichoy oyede, bondhu bandhob olok, senne noi. Nirbano podot dhormo pottan practice gotte lagot pabi oyede. Omohodo ago jonmor punyor hetu obode iben. Tripura moddhe do ayot aro dayok agon, jigun mui no sino, jigunore mui lagot no pang. Ar tomar loi he lagot pabi. Seyo aro bojong banney, sedam jara hamot noi. Punyo hamot, dano hamot, silo hamot, progga hamot, sil somadhi progga hamot, edokke gurinei lagot pabi de. Ei, tumi aro hi deba de? Bhogoban Samma Sambuddhor Tripitokor, Sutro Pitokor moddhe Mahaparinirban Sutro nange ekko sutro agede. Bhogoban Buddho Mahaparinirban lab guribar agedi ei jedokkani ghotona dhormo desona de inire lonei lokko sutro oyede. Ibere hoide Mahaparinirban Sutro. Ei sutrobo jokke ekkan deba, sei porbobot ekko porbo lak peba hoide, Bhogoban Buddho sidu Sariputro Bhante bidey loi jeyede, aro kritoggota sigar gora jeyede. Ei porbobo nibon gurinei gobin guri jokke madibe tui, dole amono dokke mon noromme sang sange poranor manuj, emotional ei dhoronor manuj dole sogo pani poredi. Mahaparinirban Sutro Bangladi translate gocche age, tumi Bangla bari dol bujiba. Ingreji tingreji bujje ekka hoyto ole iye dhormo iye, Bangla ekkere dol bujiba de. Honobar somoy pele Mahaparinirban Sutro pottom pada hoide puri jebade. Jabottun noi, puri jebagoi. Ekko suitable time-ot ekkore poran jure jebade. Se moddhe ekko porbo pebagoi tumi. Sariputro, Bhogoban Buddhor ogro srabokor diber moddhe ekko. Sariputro Bhante porinirban lab guribar agedi Buddho dorsonot jeyede. Hittey? Buddhor proti kritoggota sigar guri do, aro Buddhottun khoma magi dogoi. Ei ebo hedokke Sariputro Bhante ekkan aro ekkan siyen hobar agedi ekkan information aro e jabot mui degonge manyo idu. Changmaunor moddhe ekkan bhranti hoito ei desonagan sini sei tuma bara aro onok manuchchore bujibak. Nirban ar mohaporinirbanor moddhe alada hi? Ami do hi ekko manuj mole nirban lab gocche, ek dagi hobakke si. Ekko bhante mole mohaporinirban lab gocche. Edokke guri social media do omek do tara monot hade ene legon de sini tara. Omuk bhante bile iyo ye mohaporinirban lab gocche hobakke. Nirban lab gocche. Nirban honna lab gore, mohaporinirban hare lab gore, hare hoi. Iben ekkan toma barayo onyo manuchchor experience otte. Prai social media-t ese degong. Ar B R Ambedkar-o sicchogune do sadharon ekko dayok moleyo nirban lab gocche obakke. Sadharon ekko manuj moleyo mohaporinirban lab gocche. Hudu ei sobdobo use gorana ta bidiredi gyanan hi, siyen onege no bujon. Nirban honna lab gore ei sobdobo hatte use gora oi. Jei manuccho trishna hoi gurinei guri orohotto margo aro phol lab gocche, sei manuccho ei jonganit nijettun oi jeyegoi ar tar iye sibere hoide porinirban lab gocche de ba nirban lab gocche de, ibere hoide porinirban lab gocche de. Mohaporinirban honna lab gore? Mohaporinirban sobdobo bana Bhogoban Samma Sambuddhotte use oide. Ekkore mui jodi hono bhaggo mane dol iye onei oi, parami puripunno onei, mui jodi orohot onge oi ba toma moddhe hono ekko manuj orohot ode oi. Orohot onei oi jokke ami sej nijej pelebong, ibenore mohaporinirban hoi para no jai. Ek olode sadharon manuchchorottei porinirban lab gocche hoi no pare. Haron te trishna hoi no gore de te ejo so. Trishna hoi gocche munichchorotte bhante ba soromon ba dayok oi pare, porinirban lab gocche, nirban lab gocche, ei jinissan huo jai de. Je manuchchor he trishna yo hoi no gore, ene batte sokkun mocche de, ibette nirban, porinirban sobdo use no gore, ei sobdo orohodotte mukto purush trishna hoi guribatte. Hintu mohaporinirban sobdo olode ekmatro Bhogoban Buddhotte special reserve agede sibe. Tui mui ami orohot onei jodi mori jede oi, amare mohaporinirban no obo. Haron ibe bana Samma Sambuddho. Samma Sambuddhor ortho olode jei manuccho, a person who attained enlightenment without a teacher is called Samma Sambuddho, Ingrejidi hobode. Ekko manuj guru thagurottun bidde no sikke bade, ago jonmo jonmantor punyo parami baji udinei dhyan sadhona gotte gotte guru thagur nei bade jibe progga lab gocche, bodhi gyan lab gocche, trishna hoi gocche, ibe hoide Samma Sambuddho, guru thagur nei. Bhante jodi ikkunu orohot oi, mui ong, tumi hono jon jodi ode oi, amare Samma Sambuddho no obo. Haron ami bhantettun jinghani bo dhormo desona sunir, ami Buddho dhormo boi porir, hoto kisu ami dhormo desona ami sunye guru thagurottun sikke. Gautam Samma Sambuddhore do hono jone e dhoronor se jinghanit hono jone no sigen tare. Ago jinghanit bodhisotto obosthai te sikke de. E bar bar sigi sigi parami puriye, parami puriye, parami puriye. Iyo jinghanit Siddhartho onei jonmo dharon gurinei. Ago jonomor sanskar hetu baja udinei udi vipassana iye oye de tar. Gyan jakke de, sorbo trishna hoi gocche de. E ibere hoide Samma Sambuddho. Siddharthore bidorshon bhabona hono jone sige no don. Aral Kalam, Ramputro Uddok, hoto kisu bor bor guru thagur udi je iye te yo nuo nuo ghor bar surinei, griho tyag gurinei. Hintu somadhi jinissan do sige paron, progga trishna hoi gore de, nirban lab gore de, biddegan hono jone sige no paron de, siyen Buddhoi sige pare de bana. Jehetu tare hono jone sigede no dilo, ei chesta gotte gotte ago jonomor je practice gocche hetu ba iyo jagi udine udi, soyong te practice gotte te guru thakur bidde hono jone sige no dibade. Orohotto margo phol lab gocche, Samma Sambodhi gyan lab gocche, satte Samma Sambuddho on. Ei se dhoronor manuj trishna hoi goranar poredi jokkene mori jebakkoi, sibere honde Mahaparinirban lab gocche. Ecche jodi ami sroddheyo Bonobhantereyo jodi ami orohot oye bichchej guri de oi hono jone, teyo jodi mara pore de oi, Mahaparinirban lab no gore bhante. Muiyo jodi mori jange oi orohot oi ai, tuiyo jodi mori jacche, te jodi mori jai de oi orohot oi ai, ami Mahaparinirban lab no gori. Ami bana nirban lab gocchi de, porinirban lab gocchi de. Ei nirban, mui onek social media-t degong, lamba lamba comment mari mari bujei de nahi de aro mui alsi gore sedokkani aro. Hoito aro ek dagi noyo bujon bekkani aro. Se social media-t ekkan limit thai aro. Hottoman explain guri pare, hottoman bujei pare. Bhasha di je no hoi paribo, onek somoy legine hoi no pare dokke dega jai. Ei iben olode ekkan gyan tomatte. Te aro ekkan jinis olode, ei je Mahaparinirban Sutror moddhe Sariputro Bhogoban Buddho sittun kritoggota sigar gora jeye, aro khoma magelle je hi, Sariputro Bhante olode Ogro Srabokor moddhe diyen attan. Ogro Srabok ek Buddho amolot bana dibe utponno honde. Jidukko Buddho utponno oyon, prottek Buddhor bana dibe siccho, jigun Ogro Srabok honde igunore. Bhogoban Samma Sambuddho Gautam Buddho utponno honne, taro Ogro Srabok, ogro hole do Bangladi bujiba, ogro dut, Ogro Srabok de. Jidukko siccho agon se moddhe foremost jaro oye jigun, sigun olode Ogro Srabok mane siccho Bhogoban Buddho. Ek olode Sariputro, Buddho hoyede mo poredi Sariputro. Diyen attan, mo poredi Modgolayo, bang attan, edokke guri de dibe siccho. Prottek Buddho amolot bana dibe siccho, sigun onyo hajar hajar siccho moddhe dibe siccho jande Ogro Srabok. Ei je Sariputro Ogro Srabok bhante, te Bhogoban Samma Sambuddhottun age mara pocche te. Nirban lab gocche. Ei degette, ta ayu sanskaran degette, o, mor do porinirban lab gore somoy ese. Jebar agedi ekbar Buddho dorsonot jang. Jei Bhogoban Samma Sambuddho jonme jonmantor tyag sigar gurinei guri parami purinei puri nirban lab guribar de pottan puran bolatte dan no gotto. Ami henjori orohot odong. Ei sej dorsonot Buddhor proti aro kritoggota jagette. Jebar hadaille nirban lab guribar agedi Buddho idu jem bhappe de. Ditiyoto olode Bhogoban Buddho sidu joto kisu bhul age, mor bekkani khoma magim mui aro. Ekko orohode khoma magelle di. Bhabiso. Ei Bhogoban Samma Sambuddho idu ekdine Sariputro bhante jeye. Jene je Sariputro bhante bondona tondona guri arai Buddhore sujug pinei hotte, "Prabhu, mor porinirban lab gorede somoy ecche. Senotte jebar agedi sej dorsonot hoito ecchonge. Jei tor sil somadhi proggar alor darai je goda prithibi alokito oi jeye. Ondhokar haja jeyegoi, progga utponno oye, alo jollegoi. Tor dhormo gyan palinei pale je ami je trishna hoi gocchi ami. Ei jonmo jonmantore je hoto doso parami, doso upoparami, doso poromatto paramire poripunno gurinei guri je progga utponno gurinei guri je Samma Sambuddho oye. Sadharon hosto noi iben, sadharon tyag noi iben, sadharon dan noi, sadharon sil noi, sadharon bhabona noi, Samma Sambuddho hona. Ekko sadharon orohot ode goi bile eto parami poripunno gora pore, se orohotottun hajar lokko gune dangor olode Maha Samma Sambuddho igun olakke. Ei se tyaggan, se hostogan, se silo, dano, silo bhabona paramigan ekkena noi. Sadharon ekko orohotor paramittun sodo hajar gune go dangor olode Samma Sambuddho. Tar hono tulona no oi. Ei se hotte tor gyan, sil, tyagor darai je ami je tor progga di jeye pottan de adine adi je ami je trishna hoi gocche, sei kritoggota mui janang ta sidu, se hoda hotte. Ditiyoto aro Buddho idu ecche de, iho jinghani jokkettun dhuri toloi lagot pabi oye guru siccho hijebe, jedokkani je mor bhule obhule janai ojanai jodi hono bhul mor oporad to proti gocche dele, sudu iho jinghani noi, ago jinghani do ononto ogonito jinghani do. Hotobar tui mo guru thagur oyoj, mui to siccho oyong. Hotobar tui mo bap oyoj, mui to po oyong. Hotobar tui mo bor bei oyoj, mui to guro bei oyong. Edokke guri je onek jati sangsarang, onek onek tumi mane goni no puriye jonmo jonmantorot je ami toloi sodosye bei bondhu bap put edokke elong, guru thakur siccho elong. Sudu iyo jinghani noi. Ei ago jinghanidu jokkettun dhori toloi onek ogonito jinghanit iye parami poripunno otte lagot pabi oye. Se jinghanido jodi bindu matro sojjo biji porimano jodi mor heyettun, hodattun, monottun jodi tor proti agat gocchong ba oporad gocchong, ei dhoronor jodi ekkano jodi mane bindu matro jodi mor bhul thaide oi, oporad thaide oi, o Probhu, debo manobor serakku, more ecche tui sini bekkani khoma de gorelle sip pure para. Te Bhogoban Buddho ashirbad dide ai. Sadhu, sadhu, Sariputro, bek khoma gocchong mui tore, mui khoma gorilung. Tor jen somoy ejer tui sen guri paribi hoide Buddho. Obo obol tui porinirban lab guri paribi, haron mara jebode te. Sen no oi Buddho, manye criticize guribe. Ar Buddho do Sariputrore hoyede bile hobakke, porinirban logoi moribatte hoyede Buddho, sindi idu hingse mijele lo hobakke bile manye. Sate Buddho hi hoye? Ta iye te, Sariputro, tor jen somoy oi, jen gom oi, sen tui tor ham tui guribe de hoyede. Edokke gurinei. Tui porinirban logoi mori ja hoyon no hoide Buddho. Onek manye senore aro court nigile batte suk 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 bebakke Buddho dekke de sen. Samma Sambuddho sen atte tor je ekkan somoy oi, gom oi, to botta tui guribe de. Sadhu sugi oi, bekkani khoma gollung. Ecche dego ebol tumi, Sariputro ar Buddhor moddhe bana iyo jinghanir milon noi, coincidence noi. Oneko jinghanit je Buddho bile Sariputro guru thakur oyede, Sariputro Buddhor siccho oyede. Oneko jinghanit Buddhoi Sariputror bap oyede, Sariputro olode Buddhor bo oyede. Onek jinghanit Buddhoi Sariputror bor bhei oyede, Sariputro Buddhor guru oyede, edokke guri. Ei mui kormo bol jokke bujong degonge. Hoto dayok dayika je ami lagot pei. O ago onok jibonot o ei dhoronor punyo elo pabonge mui. Siguno aro amonore dan guri, dokkine guriye, sroddha guriye, abode bibode ekka hojpana feel, sroddha feel oye ei dhoronor dayok dayika. Jigun Buddho sasonor onmol rotno dokke de. Bana bhikkhu loi Buddho sason tigi no tai dayok no tele. Bana dan dhormo guriye dayok tele hi obo? Bhikkhu obatte, brahmachari obatte jodi manujo jodi ujjogi no tele. Sate Buddho sason tigi thanar moddhe bhikkhuunor obodanor loge dayokoro soman obodan. Ei dokke gurinei je ami bhante, guru thakur, dayok ijebe je ami hade. Iben iyo jinghanir punyo noi. Ago jinghani do hoito tumi hoito mor bei, mo bondhu, mor siccho, mor bei, hiye bap, hoito mui toma bap oi parong, tumi mo bap oi obo. Ei dokke. Ei jinissan jokke gobin guri bujibo, ekko manye ar bap mare oporad guri no pare ate. Ei gobin jinissan bana je iyo jinghanit coincidence noi di. Ei babare pebatte ole tui onek jonomot dan dhormo punyo goccho jobor, ikkunu buji no parotte. Ei manuchchore bor bei ijebe pebatte, hutto jetta ijebe pebatte, onek jonomot tui sadhona he goccho jobo, bor makko jobo. Ei senotte ini jokke buje paribo, hono puoi babore oporad guri patto noi, hono pudoboi mare sorire obogga guri patto noi. Ek jinghanir bondhon noi iben amar edok guri. Ei kormo bol edok guri bujona. Ecche bhante onar sotteyo aro do songsarot, pirithibit hodo hiju bana Tripura do hodo dayok agon. Tomar loi hitte abon bej, tomar loi hitte porichito. Hoito tara loi porichito, ene hodo hajar hajar lokko dayok agon de idu. Ago jonomor hetu ekkan. Aro sigun se dhoronor dayok, Buddho sasonor onuragi, aro dane dhorme sile support goriye dayok. Bazare nogore, gariye, ei de pode gade, ba online-e, Facebook-ot, "Sadhu, sadhu, gom oye, well done" do bege hon. Hi, hello do bege hon. Hintu hi, hello hole ye olode brahmachari bhikkhu jinghani tigede ole se dayokkunor darai jigune practically dan goron bhantere. Jigune osuk ole daru dhormo dan guribe, sibor dan gorede somoyot sibor ekkan dan guribe, gette osto poriskar dan goccho para. Bhante bile jar hale je, bhantettun ekkan gom uribar habor hombol ba ekkan um habor age ne nei, edokke guri ekkan sroddha feel oi. Gorom halle din ejer bile bhante ji bile, joro din ejer, hono bile salan ucche hi nahi, hundi goran banga oye nahi, suge duge ringi seye dayok dayika lagede. Bhante osuk oye, gorom mani guriye manuj agon ne nei, ek talik daru tuli diye, bori do, bori ekko hini diye dayok dayika agon ne nei, sini guri dena. Se otte bhante oleyo, "Hi, hello, bhante," ei se gomne bazare nogore do je pai madan. Okay, sadhu, sadhu, at least madan, ajone madone. Hintu je ekko bhante sigunor darai brahmacharya jinghani tigi, sigunor darai nirban obottan ekko bhanteye nibir guri palon guri pare, je dayokkune dan goron. Hi hello loi pet no bore. Aro high heel loi hono sal sile no jai, hiyong dolo no jai. Gom oye, gom oye, adi jao, keep going on, odo kisu gom ham golle je hobakke, sadhu sadhu hobakke, sen doi hono hono sibur uro no jai, ikko bhikkhu. Je toma dokke doyelu dani munissore dan goro hoinette, sil palo, doye ago, sibor dan goro, hiyong dan goro, bhante thebatte, siyong dan goro, osuge bisuge daru dormo dan goro hoinette, sigunor darai ama Brahmacharya jinghani digede. Ei senotte tomar proti sroddha ar buro buri ijebe, boyos ijebe tomar proti ekkan amar sroddha. Aro dan dhormo sil palo se proti olode ekkan kritoggota, jigunor darai ama Brahmacharya jinghani palon. Ar tumi je eto hosto bitto gurinei guri tenga poije hamene hame, nije era maje rong goro hoccho, buk no gurinei hoccho no. Bhantere je eto kisu dane dhorme je bhante gunore seba goro, sigune je suge thadok, mongole thadok, oggen duribo dokkoi, bojong jinissani hada sokkoi, mongol ejok dayogor proti e dhoronor moitri bhabona gorana, ekkan dhormo desona dena olode bhante sromonor kortobbo age si. Dayokkune no hei no hei hosto bitto guri gam pelenei tenga poije hamene hame bhante sromonore dan dhormo goron. Te tumi jodi se tengaun dan dhormo no gurinei era maje hedayo toma ugure hudu nalis guri dong ami, na hudu court-ot case soli do siyen. Sroddha eje, bhokti eje, sot bhabona eje, ini dan dhormo gorode tumi. Sette je dayok dayika aro je dan dhormo goron, iguneyo suge mongole bade habore gore gittiyo moge boi, posa bole suge thadak, mongole thedak, ei moitri bhabonan bhanter guri diye pore, aro dhormo upodes diye pore de. Sette toma poribarbo sob somoi suk thok, mongol thok, mui ei kamona gorong. Sei loge gelle barot amar upasokkolo hoda hone ekkan hobor peyong. Toma idu hi mongolo aba aba ejette o, toma poribarot goror moddhe mongolo aba ejette aro hi. Upasokkore gelle barot mui Rajib Nogorottun hoda hone hoi. Hotte bhante Agartala jeyede, Agartala parang hotte. Amiyo mongolo hamaiye jeyede. Hi mongolo ham upasok? Hi tarar potte ne nadinotte hitte bili? Nadinotte. Hoide ekko bo, hoide din thik gora jeyede, purbana jeyonde ne, edokke ekkan boja jeyonde, hobor hobile bekkani gom, se hoda. Huji. Ghor giritti, girihi jinghanit, nijo pobore nijo sogot tole dangor ode degana, nijo nadinnore nijo sogot tole, meyet tole, nijo horot tole dangor ode degana. Se poredi aro nijo jibo, ba hi nijo pobo ba nadinnon iyebo, bolode degana, ba hi bojode degana, ekko gom bo pana, gom jamei pana, ei jinissan degana, iben ekkan je huji girihi jinghanir. O, bhante ole Brahmacharya jinghani tattun mok bojabar nei, tattun iye ole. Hintu ekko girihi ole, girihir meye doye, girihir maya hojpana je thai, siyen ekkan songsaror niyom. Nijo pobo, nijo adoror pobo dangor ona nijo tole. Nijo nadinno pudinno nijo tole dangor ona. Aro nijo pobotte ekko bo ani parana, jibotte ekko jamei ani parana. Ba inni do nadinnotte, adoror nadinnotte ekko bo ani parana. Hoto ekkan jibonor moddhe siyen ekkan achievement dayogotte tara. Dayogo maya jalotte manuj taratte siyen ekkan achievement. Mo nadinnotte, pobotte, bijibotte, jameitte bile jodon mani dilung e dhoronor mongolo ham iben. Te e jabot do mui Tripura do ibeno barayo dibar ecchong dhormiyo programot. Dhormo sombonde, nirban silo sombonde do mui onekbar dhormo desona dong. Idugo social mane habbab, social mane iye sombonde, achar beboharor je hoto kisu ham kormo sombonde mui senit ejo mui highlight no gorong. Ja hok, upasokko jehetu phone gurinei hoye, tara ekko bo anibak, nadinotte ok ba potte ok, edokke guri anibak. Idugo girihi binoye ami do jemon ecche so ekko manuj nirbanor podot adiye manuj bili tara hi gore, cattaro sammappadana Buddho hoyede. Seran sommok prodhan jeni doge doge solile ekko manuj honodin opai no jaide. Jei cattaro sammappadana sommok prodhan jei nitigun, serbo niti mani solile ekko manuj honodin norogot no jaide, honodin opayot no jebo, se Buddhor seran serbo iye cattaro sammappadana. Mane onutponno okusol kormoni umor bono guribette Changma hodadi olode, jei pabo hamani tui ejo jibonot no goroj, sei pabo hamani ekkore jinghanibo no guriba para, ei dhoronor chesta jodi ekko mile ba morode thele, hoito je hono pabo ham, okusol odhormo ham ba ei dhoronor ekkan ham, tui hoito bhule bedome tor tradition-ot ei sei tana pore, tui bhule bedome agedi no bujide sokke gocchoj, hintu jeredi Buddhor sikke sunibeyoj tui buji pacchoj. Honobar bhule bedome hono ekkan okusol kormo jibonot gori theleyo, Sen ditiyo bar no guribatte seretta gorana. Diyen oi gele bo. Je okusol bottoman olode, je okusol pabo hamani tui jibonot no goroj. O, se okusol pabo odhormo hamani jinghanibo mui guri no pedung, ei dhoronor chesta tana, tobona gorana. Bhule bedome jibonot honobar ekkan pabo okusol kormo gorileyo, jokke Buddhor sikkean tui buji pacchoj, suni pacchoj, se poredi monanore songkolpo gorotte. Ei pabo haman, omugo haman, bhule bedome jana ojana mui guri theleyo, ditiyo bar sara jinghanit jahate eiben mui repeat guri no pang ar ei pabo haman. Enne chesta, sroddha loi bile tana Buddhor sijjo, Buddhor dayok, dayika. Di nombor bo olo. Tin nombor bo olode, je punyo haman jibonot ejo ekbaro no goroj tui. O, se punyo haman hingiri gorim, hingiri gorim, ei dhoronor chestat bile thana. Aro je punyo haman tui agediyo gocchoj, bap mattun sikkoj, hoito tui gocchoj, agediyo gocchoj, se punyo hamani puri no pele nangoj, bar bar, bar bar guri nejana, sen nombor bo. Ei je moddhe amar je social evil ba social hoto kichu riti protha ei sombonde mui ejo harore dhormo desona no dong, jehetu hudobo aniber o. Ago dinot Changmai bo anile ba bo dile, hi gottak ama Mizoramot onek kichu homme ebarot, 100% do no home, hintu aji hoite 90% je homme parapang edokke dega jatte. Hi? Ago dinot Changmai hi guri dak sumulong tumulong gurile, hi sugoro, bo habi habai, hi sugoro jiribo salam goronde dokke purona iyet. Te sot ekkere huro habibak, hi samba sande bile si. Hurobo tengani hedokke olo, nokkun hudu lamba elak, hi goron sigun okto dekkonge mui sini. Ikko onek homme ama sidu ebar. Hi mutto bicche ole bile, "Omo hodo holi jameibo, omo hodo holi bobo," hi hi goron je Changmagune edokke goronde. Ek olode hurobo habile pirani hotta oi. Ditiyot ole bichiri aro sugoro jire bo gurinei guri salam gorana ei dhoronor. Hi? Ini do amar tradition no. Hodokkani jinis bujo sigonottun dhuri jonmo obar agettun dhuri jonmo obattun dhuri dekke, dekke, dekke amonot tradition feel oide. Amar real tradition do Buddho tradition, sakko bongso. Amar real tradition do Buddho niti, Buddho binoy. Jehetu jug bodolle bodolle sakko bongsogun rejjottun rejjo ara, rejjottun rejjo bodolana, murottun muro bodolana, jagattun jaga bodolana gotte gotte hi oi? Munussore onek somoyot riti niti culture are pelan. Nana manjo loge thana, nana odinot thana. Hindu loge thana ar Musulmano loge thana, nana songskaro loge thana gotte gotte hi oye? Hoto kichu Thanmana pujo, ei je oye pujo, duniyar hi hi pujo hoto kichu goron. Ei je sumulong tumulong oleyo bileye, ekkore ei ma Lokki ma bad dena hoite, ei je sumulong oleyo sugor haba puribo, jilli hille guri sugorbo agede ole sirebo dekte ei dhoronor ekbar. Ek olode negor mogor jodon banana ham jibonotte suge mongole hejebatte ekkan birat pobitro ham. Te ditiyoto hi gora jai aro hada sire guri arai gora jai do jai aro hi sugoro sirebo salam gurinei guri, ami do Buddhist. Buddho dhormo songhore ama sidu do je sil palai, je brahmacharya jinghani palai, je dhormoan palai sibe pujjo ama sidu. 7 bojojje soromonye sil palele jatte 80 bojojje dayoge ami bondona guri. Haron sil bek palai dibo te. Iben ole Buddhor tradition, amar pure tradition. Te jokke ami ek rejjottun ek rejjo bongir, ek jagattun ek jaga daba heye, mara heye, hotobar hi hocche, Hindu, Brahmono sere ar Musulmano sere dokke guri thakke thakke baredittun nanga culture amar adopt oye. Hodo somoy tara Hindu Musulmano rajaune amare force gocchon, hodo somoy ami thakke thakke gom lagene lage dokke guri, hodo somoy no deone Changmagun. Ama idu yo do okto okto si Durgo pujot sidukko Bangal no dege, sidukko Changma jan. Ekkore dung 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 guriba hoide. Ek loge thakke thakke edokke guri par hoide, munussor culture sanskar par hoide. Ei pure Buddhor tradition, Sakko jadir blood, Sakko jadir je Buddhor sikke, jokke nahi rejjo uttan podonor, rajonitik uttan podonor berana gotte gotte, ei jado loge, oi jado loge, ei murottun oi murot, ek rejjottun ek rejjot, hoito Hindu sasonot, hoito Musulmano raja sasonot jone. Hodo somoy se raja maharaja une, officer une amare force gocchon, hodo somoy dekke dekke hi ekkan mone hone oi ami gocchi tangor bara gurinei guri. Jeredi hi oye, hoito babare do rajaboi, Musulman rajaboi force gocche de, hoito ekkan hodar hoda ai ba Hindu rajaboi. Sugoro sire bo habi habai salam gora puribo, sibe samba sa puribo, huro buk sicche huro, manuj moleyo buk sicche huro no donde, donde no de one. Bhogoban Buddho sara jinghaniyan pata panati pata beramoni sikka padang samadhi ami sigegi. Ar se jagat dhormo guri dile je o, buk sicche huro hi huro lagede. Tar mane do Buddhor sikkegan aro moitrigan doi. Prani hotta no gorana doi. Indi aro adara pujo dena buk sicche huro. contradict gorer senore. Seni huttun sommegi ei pori jade amare bore don de edokke gurinei. Te hoito babare force gocche bile doccho, tomar bile hono mile morodor bile puojir sumulong ole, bile samba sa puribo, huro aba puribo, bile sugoro sire salam gora puribo. Baba do dore bore guribe de, raja jehetu ta hoda no manile gottonibo sine dibo de, punishment dibo de, hajana dibe me mui hodo hiju fine dibe me. Baba do rajyo jehetu jaga arade ade, rajyo arade ade, pori sasonot tole te peye raja ette baba hade. Baba do hoito mone no holeyo force guri guri peye. Hintu ta pogune nadinune siyonottun dekkon de, "O, iben obode ama tradition, iben obode ama tradition," edokke edokke guri. Ekkan example dong. Ami do Mizoramot Mizo loge te, Mizo olokke Christian Changmagun Buddhist jinganibo. Jehetu ek loge somoy hade hade ejir, Mizogun olokke sidu majority bek sora. Hi oye? Hudukko manuj bhule prolobonot oggenot porine pori Christian on doide ba onyo dhormot jande ai. Hoito je manuccho ta babar Buddhist elo, ma Buddhist elo, dangor digol one oi hi ekkan page sokkore sungolot porine pori te Christian oi jeyegoi. Mok tok to sigun oi dujange, sigunore nagocche poranye gome guri dhormo desona dile goi aro dogon le firi ejon, sigunore easy easy anode. Hintu mui oyongoi, mui Christian onar poredi mo pobo jonmo oye, te do mo agocche yo Lalpa nangan sinye de, Jisu nangan sinye de. Tarar ekkan attachment age ebo saba uno. Igunore ai hole ar ai no ejo. Mui do hoito tui oyocche Christian, to baba mama baju bekkun Christian elak, tui Christian oyocche mui hongotte. Au basok, hitte Christian oyocche, to bap ma Buddhist oni jonmo one, Buddhist oni mocchon, to atte boronga Buddhist soba sal bek, idokke gurinei. Riti niti rokto mangso bek Buddhist oni jonme, Buddhist oni mocche, to bap ma gedi hudummor bek, tara dhormo hormo, Buddhist oni jonme, Buddhist oni mocchon. A tui hitte Christian oyocche, ai. Sei bap mar roktor tradition ekkan iye gurinei, bap ma buro burir proti kritoggota sigorinei ole, tui bule ogoi ar bedome ogoi, tui onyo dhormot jeyoi, ai mui tore sormon banei dim, dhormo dikke dim guri Buddhor sikke guri dil. Ole te hakkan tini norom oi te je onek manuj mo andare oyon bujo. Mui bana bana siyong iye boi no dang je mottun balokkani ham dai. Edokke guri. Ei se nyamot hodo somoy deba je Facebook-ot donge mui. Oi Mizoram-o muro tik tik agat bandor udi no paron de senne jagat mattan de sidu. Ei senne jagat bhante no degon, sormon no degon, hi hi no degon. Duge duge jange mui sidu. Hodo somoy ami school gorot gum jeyoi. Hodo somoy sara gorot gum jeyoi. Sara goran ekka haje dile oide, anno danno haje hajate. Silbolin ek budibo pacchen sogan, silbolin nei ami berja oide. Dego do mo video ni okto okto. Hono jagat school ghor ekkan, sara ghor, banga ghor ba ekkan nuo ghor ejo porong no ondoi. Sen no peleyo, silbolin tangene tangeye ole ami ekkuret hadibong. Tobuyo Buddhor sikkean hono ekkan suneye, hono ekkan dibar ibara. Ei dhoronor manuj ekko pele Buddhor sikke dibongoi. Iben ole mo mission an. Ei senne otte otte, hi guride ami se dhoronor manuchunore enjori jodi bujelegoi onek somoyot, jara Christian oyon doi ba onyo dhormot jeyon, enne bap mar guno git gei dinedi, Buddho dhormor guno git gei dinedi, tara je hakkon pore norom oyedon hoito se ejon doi piri. Hintu tui oyochchoi to jibonot, tui Christian onar ba onyo dhormo bodolanar poredi te to pobo oye, jonmo oye oye te dekkide olode te Christian an. Buddho tuddho te ecchon no noi. Ebo sabagunore ai ai oleyo harai no ejon. Hub pojit hosto igunore bohut try gora pore dokke gurinei. Brainwash oi jai de dokke oi. Ei dokke guri ama Changma iyot sanskar sommede. Hoito Hindu rajabo, Christian Musulman rajabo force gocche de babare sire sugor haba poribo. Ei je buk sicche huro lagibe bile ekke samba sa poribo, huro haba poribo. Gorette do mo pobo, bobo nadinno bobo suge de tak mongol kamona gorette. Hada sire guri garai sugoro sire salam gorer, jibe jare yo bitte ar ondokar jare yo mitte dristi. Hintu tobuyo tatte senor proti ekkan attachment, haron baba aju biju guri ette ette sen tar roktot somi oi diya. Igunore mana oille okto tora udi de hono le dokke hoide. Edokke ekkan ami face guri. Ei thik sen amar ajol tradition ini noi, se buk sicche huro dhormo ole. Satsora maj, pachsora maj bili. Buddho umor bo panati pata beramoni oye hene bichik guribar dhormottor buk sicche huro lagibo de Buddho oye de na siyen. Na satsora maj, pachsora maj lagibo de, hono olo sigone Buddho dhormo loi. Buddho hotte indi jo mui loddonge, indi aro mui Buddhist, edokke guri hode ami. Hodo somoy amar ham agede. Thik senne ei social evil ani seniyo eradicate guribette, ugure tuli dibette, sidu ami onek dhormo desonat iye gurinei guri, sidu dhormo desona dibe. Ikko Mizoramot bekkani no home, hintu mono satisfactory result peye amar je homi ecche seni onek. Sikkito manye, ei dhoronor tara lega pora sikke manye seni noyo goron aro ebarot sidu. Maximum manye no gorana. Ei je ada sire ese gorana. Ama idu do ekkunu hi goron? Hoito bhante idu tara ashirbad lobakkoi. Te ekko osto sil dhori no dhori thebo. Sibe te tarare dole gurinei phul jora pinei dinedi sutro ekko pat guri dinedi sidu goron de ama idu sumulok. Iben amar tradition mone gore de sugoro sire habana ar ei je habana, sen amar noi. Sen moddhe somegidi. Amar tradition do Sakko bongso. Te benga guri re barijjo arade arade ei poriyo dinot thakke thakke ei bidire sommegidi. Te ikkunu jokke ami aro Buddho dhorman gome guri sigiber, uju guri tekka bitte Sakko bongso. Bagigini ui benga unga somede sini onege bar guri diye. Ei dokke guri bar guri de guribo amattun ei dhoronor ei sikke sombonde mui no hong. Ei dokke jen tradition ami mani, je tradition-an tui manileyo, jen gurinei guri sin longon oi, jen gurinei guri okusol, jen gurinei guri odhormo, jen gurinei guri mitte dristi, jen gurinei guri opayot puri pai oi, kormo phollo bojong oi. Tradition-alo pele de siyenor balen nei. Tradition, tradition, ibenor proti attachment ragenei rage jodi mui prani hotta gorong, sur gorong, bojong ham gorong, mitte dristi ham gorong, te kormo phollo hi mor bodola jebode, mui tradition age enette prani hotta gocchong ole. Pap je pap, tor tradition-o hissu no. Kormo, kormo bole gunyo ai. Mor tradition de, mor bile sagori elode sene prani hotta guri piyonge, mui bile emba businessman edok koti tenga agonde, senotte bile mo idu kormo bole ham no gorok, ene noi. Duniyadari jinganit rajnitik power, tenga poije, dhon dolot, khomota thele, noi de seno oi guri pare, oi de seno noi guri pare. Lokko koti tenga dili, advocate-tunore dilegoi, huni hej guri garayo pereret gal madi dibekkoi di, advocate-tuni. Igun do license loye gal madi iye, hone gal madi bekkunore do no. Othoso tui kecche ikko manuj hap gocche, bojong ham gocche. O advocate sappi dokke dokke dilegoi puk guri 10 lakh tenga. Puk gurinei agede manuchchore bor bor advocate-tune 1 koti 2 koti fees londe. Agede manuchchoror 5 koti dile hi otte? Senge majon manuj agon. Advocate-toi toro bo no puribo, pereret gal madi dibo goi de. Oi de dok dok gurinei dokke license loye gal madi agon de advocate-toi ekko edokke. Te tui bajilegoi, tor huni gechan homi gelegoi ba baji gelegoi, te hi hi buddhi lamba juguro nong nigilegi. Te tenga un dekke debo di 50 lakh tenga, 1 koti tenga. Edokke gurinei. Duniyedarit de onole guj dinei di, hoto rajnitik power, khomota, bahubol, tenga poije bol dele de ole, rangagan hala oleyo je mane pare. Halagan ranga gorodon manye, sede dhormore odhormo, odhormore dhormo gorodon, edokke gurinei. Hintu moranar pore pore kormo, kormo pholore senne guri no pare. Eto boro de LLB, PhD pass manuj, 200 crore tenga hameyong, ar mor hitte pap obo berani hotta gurile? Mot khele mor hitte pap obo, bebichar sanda undo gorile? Motte pap na ono dorkar, haron mui minister elunge na, omuk patittun, somuk patittun chief minister elunge na, mo idu kormo bole ham no gorana dorkar. Se jinissan hoi no pare. Senotte je jinissani tui tradition, culture mone goroj, seni jodi mitte dristi oi di oi, sil bongo oi di oi, dhormo birodhi, Buddho birodhi, dhormo birodhi, songho birodhi oi di oi, mui iben pele dimar. Ei age bhule bedome baba mama golleyo, muiyo golleyo olode. Mui jehetu Buddhor sikkean gome guri bujjong, je pabo hormogan tui bhule bedome gocchoj, ditiyo bar mui iben no gorimar. Ditiyo yo. Ei sedokke manuj norogot no jande, bojong iye no oide taratte. Dokke aro ekkan jinis hodok ologoi, 51, aro 11ta baje jongale de aro 9 minute paribong, ho. Mo jibonor ekkan iye de, experience, ama poribaro own experience. Ama attebo baba bappo olode puroni buro, sokke dinot jumboi gorile olode giritti ana manuj konde ya, sokke do sagori bagori no gottak manye ono. Giritti ana manuj ai je adamot sedokke. Oye pujo bile honobar nang sunyo ne, oye pujo goronne bile, oye pujo nang sunyo ne tumi honobar? Nang sunyo so, ei de suni. Oye pujo, than mana, than mana nang sunyo. Aro than mana. Sittun bej senior aro oye pujo. Hudukko sagol huro hi bile habide pore oni oye pujo golle. Dekko jo. Ama attebo seni bile giritti ana bor bor manye goronde. Ama attebo bile puroni giritti ana manuj elode. Than mana guri dak. Sittun bej aro bile iye, oye pujo goronde, jani pore iye gurinei pujo goronde. Sugor haba pore, sagol haba pore, huro haba pore, aik haba pore. Ei than mana golle je goda ranga sik sik je lo boji jai oi sinde bani gile songo. Huro. Adamme sutto hoi sot, hoi du sagol, hoi bo sugor habi donde dokke gurinei. Pap iben ekkan roktor joggo oi jai oi di, tradition somme gidi je seno amare dokke guri. Ama sidu Bimulankur Bhante nange, sedokke goronde ai tara baje ai. Bimulankur Bhante nange ekko bhante ecche de puroni seni 76, baba onusare 77 se somoyot sedokke gurinei seni dejottun ecche de ai. Rajguru Agrobongso Bhanter siccho. Ta nangan ole Bimulankur Bhante, 3 bojor agedi mara pocche de. Bajesora, ei toma Kusumme dagi tande sen Bajesora se hiyongot mara pocche de buro bhante bo, Bimulankur Mohathero bhante. Hottom Kalapani sindi parone oi, Thegagan Kornopulian parone oi. Second ama idu roye gi bile 76 ba 77, sedokke ekka ekka bej kom obo pare baba hoide onusare. Ei se Bimulankur Bhante iye contact-ot ene ajo bile dhormogan bujje de, Buddho dhormogan bujje de, se than mana goronde jukkol. Oye pujo bile ajottun goda jugolani elode. Hi bile hem saja pore, hi hi phul bana pore, hi hi bera jugulo pore, hi pakkon jugulo pore, balokkani bile oye pujo jugol. Ei seni e bojor gorile aro dole doi da dumot di thonde bile aro jette bojor guribak. Ei somori thonde giritte na mane. Ei sroddheyo Bimulankur Bhante contact-ot joge ecche, ama attebo, ama attebo nangan olode Horijoy. Ei je Horijoy aju, tone ama hiyongot jokke Bimulankur Bhante ecche, Rajguru Bhante, Changma Rajguru Bhanter siccho. Ei ta contact-ot kormo, kormo pholo sombonde dhormo desona sunibe de. Sokke dinot do hono Changma Bhante noi lagdo se agedi. Changma Bhante komo lakki, hoda batta hode jut, dhormo hoda sunode jut. Ei dhormogan bile buji pacche de. Se oye pujo jugol bile, ei je sora lamine lami, salam guri gara bile baje de hoide ama aju. O mui e jabot ja gocchong, mui edokke prani hotta se hoide aju bile, mane sil paleye de ar prani hotta no gore ar. Iye, Bimulankur Bhante contact-ot eni. Se Bimulankur Bhante ajuro guru thagur, babaro guru thagur, moro guru thagur, mui upasampada ole upadhyay guru oye de. Bimulankur Bhante tin pirir guru thagur elode. E se Bimulankur Bhante contact-ot enei aju dagi seni pele donde. Mui do mo jinghaniyanot sara jinghanigan ekka tigini dobong, mada tanibong, hi hi goron je hi suddo honde bile bur paronde. Jibonot ami bur no pari, ami Mongol Sutro sunide gorong. A baba dagi iniyo no mano. Sonibare ecche bile bare nigili no pare, robibare bile baba dagi siniyo no mano. Buddho Dhormo Songho hoi ai sirit guri nigili de ami. Amatte siniyo nei, edokke gurinei. Ei je Sindi pujo, ami jinghanibo iri gore yo hon no pai gorot edokke gurinei. Ei ekkore hoto hiju oye pujo, tan mana pujo, ekkore be bur parana, tigini tana, mada dona, prani hotta goron, hi goron. Ei aju sombhoboto dhormo contact-ot ecche nei. Ajuttun baba sikke, babattun ami sikke. Sara jinghani ami bur no pari, huro abana hi goron je ekdagi bur paronde. Boiddo dagine dagi hi hi he suli saji sajai. Ami no guri. Iben olode punyo, dharmik ma bap panai olode ago jonomo punyo lagei. Dharmik bei bondhu itto so dummo sotguru thakuror dega banayo. Buddhor sikkeni gome hoi di pariye, jani pariye, gyan ekkan pei pare para. Ei dhoronor guru thakuror dorson banayo ago jonomo dano punyo phol lagei. Ei sroddheyo Bimulankur Bhanter proti kritoggota jagede mo. Ajuro guru thakur, babaro guru thakur, moro guru thakur, edokke gurinei. Ei se hoite ama gorot se pujo tujo, dali baja, ei se boiddo dagi burbana, ei se than mana, oye pujo noyo guri ar ami. Bhogoban Buddhore salam guri ar ekka. Ecche Jiten, toma Jitenore hobor pode ne? Hujumer bagine bo Jiten sidu age godi. He? Ei, oi pare. Tara ekkan nuo ghor tullon. Horong oloidi, hi bile ecche bile, hi sonibar bile porong oi no pare, ei sei bhante hoide goran bile bangi deba lai dokke dokke iye gurinei porong olotte. Henne bhante pare na no pare, Buddho hi hoye te do mare pare. Ami do ene Buddho do seni noi. Changma hodokkani ei je sanskar agede, hintu ama poribarot seni practice no guriyongor ami. Ekkore Buddhore salam guri garai, Buddhore bondona guri garai, sonibar ok, robibar ok, sombar ok, mongolbar ok, amatte mongol, ejabot gurinei. Se homole hi bar jar tara noi. Buddhore bondona guribe phul patti dinei di, hamakkai somoy no adile ghor bang mocchor ani je bipodot pocchoj, paro hoi ja se hoda hoyonge mui. Toma jiten, toma pori iye manuchun itto jao dumon, prai ama poribaro manye dokke da sidu. Dan dhormo, ei Mohilal babu dagi, ei Gyanamongol, ei je, iye dagi, ei toma hudummo sigun bekkun iye mane, dokke ai. Ei sedokke olode, mane gom jinissani ami dhori lodong. Jen tradition manor tui, siyen Buddho tradition noi, siyen motte di somme idi. To baba aju, mo baba enne de jade, judi rejjo arade bonge bonge, onyo dhormo iye somme idi. Ikkunu to babattun tui dekkoi, tottun to boboi dekke gudigi, senore tradition manore attachment oye. Janye guri Christian Changma unore example dilung na mui Mizoramot. Tui oi hocche tore je bhulode ekka jut buje dede jut. Tui onar poredi te to pobo jormeye onyo dhormot Christian onei oi. Sibere bulode hoito. Karon te sokkuno mele wa wa gocche, lal para dekke de attani meliye gurinei guri. Sibere ande hoito. Ei tradition ani singiri sommi. Amattun bad de guri social evil sombonde Tripura Mohonobhar dhormo desona no dong. Edokke iye sombonde, edokkani protha sanskar sombonde. Jahok, tumi jehetu abon, nijor poribaro manuj, aro bo anibe, nadinotte, botte hi hor, sedokke ja ekkan mon monot ekkan utte de ai. Tomar bekkunor suk ok, mongol ok, dhormo gyan jagok, ogyan duributo jokkoi gyan jagok, okusol duribo jokkoi kusol jagok, odhormo duro jokkoi dhormo jagok, andar duro jokkoi prokash jagok. O jonmo jonmantor dukko durdosa bek durone oi nirbanor suk lab ok, ei kamona gurinei mo hodagani bot thum gurilung. Obo obol pani dalibong, ho.